uzagenda utanjanye umuri imbere nkakurikira nkukunda bya biganza byawe byame byiteguye kumoza amarira amura nkumbura. Come in my room. Baby, wait. Uzi ikintu bebe, yewe naho isi ugungana sinzigera ndabwira of course. Daí, consciente, eu ando ali. Ndagufashe kandi ndagufashe tunyarutse sibyo ndagufashe tunyarutse Wambaye neza uno munsi wari waberewe wagiye mu gitondo ufite ubwoba ko hari kuntwara abakobwa aho wari ugiye kwiga yafise ubwo bushobozi ndabukodesheje utabibona ndaje Тюха! Ngoja mingaruti. Tюха baugenda. No, senza Duca. Ntabwo wasinzira ukanza ugatereka. Nakoze iki ngari? Duca. Nakoze iki? Twabikoze twembi. Vira mu gitanda. Ndamara nambaye gusa mu cyacu mwenda nambaye. Washize basi. Aqui, genda. Vira mu gitanda, genda.
shana. Reka shitani ry'umukobwa aho uraryohewe ushaka guforsa urukundo gusa force viraho sohogenda nasanga umuntu abone uca umufatira sawa genda sohoka ngiye nimba utamukunda kubera ko ari ngaha kubera iki mubana mu nzira nizere ko byose nabigusiguriye ibyabaye byose ni accident ariko utakurana uravuga ko ushobora kuzura gatoya nimba byabaye accident wokomera gute kumushyira mu nzu yawe utamukunda so nari ngaho kubw'umuntu umugore wanjye ari ngaho kubwo dusangiye ibibazo namuteye inda bitateguwe atari urukundo rwabaye uwo munaniwe ubwo udashobora kubyizira ko ndagukunda ndacyagukunda bebe ariko nyine ugira ugende ubwo nzogukumbura sheri uretse ko kandi bahitamo ofisi kandi ntegereza kugenda reka basi ngende maze ndagitse amashuri tuzasubira kubona byari byakunze gukumbura cyane ibaze niyo wahora uza kunteramisha muri ino nzu inzu ingana uko ibyumba bibiri nzosigara ndi jyenyine ubwo nzo gukumbura niyo wagirira isuku niyo wagira ikintu cyose kingana wagitondeka ku muntu ibibazo udahari ndabishobora kandi sida bitahura ariko reka tureke gufasha amarangamutima nanjye iyo nzoba ngiye sinzobagize nta wundi muntu tuba tuje mu nzoba nicaye nanjye nzogukumbura gira icyo usezeranye hasi sibyo hasi uze numve ko umutima wanjye ureba Bibiliya iratubwira ngo aho abantu babiri bihari koko ibihari gusa iyo si promese twazosubira mu musezerano w'umusezerano shaka umuzero w'ibyo babiri kandi gusa shaka kubwira yuko ndamutwanya umutima sindagusetse wenga nzobigira ndakubwira gusa bwebwe ndabwira njye nawe mubyibuka ndabyukira mu ntambara y'isi yose ya gatatu nta ntambwe n'imwe notera ngendo aho nojya hose aho nongera hose nongera ndakubwira menya ko nzo gukumbura birenze njye ndazitsoma nanjye nagusezerano nzi kugira ngo kandi nta n'undi muntu nzi kugira ngo ndakubwira njye nta ntambwe n'imwe nzigera ntera kuvugisha umukobwa umenye iminsi yose uzuba uri hariya ko nzoba ndagukunda nzokwama ndakurindiriye nzokwama ndindiriye umunsi uzogaruka kugira tuje tubana ndabitse
Emma, niba unkunda hirukana agende. Liana, umva nkubwire Liana, naho woca imyaka ingana gute urukundo ngukunda nirwo ushobora guhagarara kuri we. Ushaka gufata nk'umujimu w'ikijuju ku buryo noba ndiko ndabona ibyo uriko urakora. Emma, twimirije kugira Mariya ajeje nawe. Uritubwiye ko hari n'abagore babiri mu nzu, nimba udashaka kumwirukana. Niwe ndiko ndabaza, shaka inyishu. Uritubwiye ko hari n'abagore babiri mu nzu imwe. Ndari ino situation irengana. Ndira kimwe kibazo kirengana. Ndizera byose bizogenda neza. Emma, ikintu kimwe shaka ndakubarira. Iyo byaca hose, iyo byazunguruka hose bikagenda, siniteguriye kukureka. Ikintu byose afise bishobora kutakara, ariko we sinakubura. Niba zifite ko bize mu masezerano yanjye dufitanye. Co ntibagirwa ni promesse yacu. Igitumvamo ni promesse yacu. Siko nabiteganya. Bize. Nabonye bishika iby'urukundo ngahora nigishika. Biriko birangora kukwizera. Ariko shaka nivyo kunanira nziza. Ntazi ubanza. Kwico nitumye cyose ntegereza kubishira inyuma. Ntugatume nicuza. Si wowe kumbabaza. Si nawe wagutakaza. Ukwihanganira ukugutakaza byo biranyanze mu mutima. Kubona urukundo nakunze rugenda runsiga mu mwijima. Uhindutse vuba. Bikomere mu mutima simbasha kwirwanira. No. Ngiri kosa nakoze. Byari byo kugukunda muri ubu buzima. Ngiri kosa nakoze. Mbese kosa nakoze. Byari ukukwisangamo ngaba mu rukundo rwawe. Ngiri kosa nakoze. Ngiri kosa nakoze. Byari byo kugukunda muri ubu buzima. Ngiri kosa nakoze. Mbese kosa nakoze. Byari ukukwisangamo nkaba mu rukundo rwawe. Ngiri kosa nakoze. Mpora nkumbura kumva ya magambo y'urukundo wahora umbwira umbarira kata uzogenda utanjanye umuri imbere nkakurikira nkuko
biganza byawe byamye byiteguye kumoza amarira amura nkumbura ukwihanganira ukugutakaza byo biranyanze mu mutima kubona urukundo nakunze rugenda runsiga mu mutima Yosi, ubaye reka mujyane kwa muganga ubaye Yosi umva urapfira naka ujye kwa muganga none Linda kwa cyane Yosi ndajya kwa muganga basi Ndajya kwa muganga Ushauri kutoka kwa mganga. Wewe kutoka kwa mganga kanga. Toka imetwa ndio ndaiji. Ngeliza kama mgireza. Sawa, reka na kuita mgireza. Ndio Tekura. Kuba. Tekura. Mwana wawe kugushaka mu nda. Tekura. Ngamugagira susugura cy'amazi. Irimo bendira umunsi urashitse ariko ejo ntuzashika. Ndamutsa nkande wewe. Urabona je nkwiye kuramukanya na wewe. Ako ndibaza gukora musa nta kibazo kirimo cyane ko ariko nyibanana nawe. Handamukanya yawe nkeneye. Kandi ubureka kuvuga ndaba mu maso jiwe. Vuga uraba hasi. Ariko nakosa ndago. Ubundi nkubaze. Ufisi wanyu canke nta ufisi. Mwama mwiyandarika aho mubonye hose muryamana n'abagabo bose mubonye hama ngura twenduraje kwikukuriza ngaha. Ntagaruko bimeze. Maze gutoza amakuru yawe yose namaze kuyamenya. Maze kukumenya icyuri. Uzorabe n'undi muzokente uzakirana jewe. Je sinde ya mugenza wamenye mugendana. Bikunda bibiki. Ntabwo ndinda. Ntabwo uri ndaya. Uri iki? Kumugabe ahagufise umuti wahe kuburyo ushobora inda yawe iyi. Nintayifomoze ndayigukuremo uzongaye jewe. Araguhebeye icyumba, agiye kuryama mu cyumba cy'abashitsi nawe uryame ngaha anye. Kuko utabona ko mudakunda.
uriko ndumva no gufata numva no gufata nkagukanya ikintu kimwe gutuma gusanda kubabarira nuko mudera emacizira yuko uwo mwana ari mabi ubonye ubundi hoho nimba ushaka kubaho neza nimba ushaka kumara n'imisi bikotozi ko nta muntu azobaho imyaka 100 kw'inosi ubu urategura gutekera ibyawe ugenda njyewe ni umwana mwite ujahe ubundi wowe wakuriye hehe uri kurambaza iyo uje uragiye wakuriye kimwe kimeze unubundi uraboneka oya maso yawe yarabarekana ko ari ya nzanda yaze ku mapave wewe kuko abandi bakobwa ntibatwarinda bakazigumiza iwabo hari umukobwa urigera wumva ngo aje kwishora ku mugabo ndakubariye ngo nimba ushaka ko duhuza twumvikana